Ya Allah ya Rabbi. Wah guys, kecil guys.
kesabaran ekstra kalau mancing di sini guys, karena banyak itunya, banyak ikan bendera. Di umpan turun tuh set, kadang langsung habis, turun habis. Jadi harus pakai caming. Nah, bom samping sini kita lemparnya ke sini. Aduh, alhamdulillah nih. Kalau nggak ada ikan ini, kaya raya mancing di sini. Bisa umroh 3 kali. Mate setia kecong, mate setia. Ya Allah. Aduh, kan lagi sih. Alhamdulillah. Mati kakek. Ya Allah. Oke guys, karena di sini saya nggak kuat sama ikan benderanya dan umpan saya tinggal sedikit, mau bikin nanggung, mau bikin lagi nanggung ini. Terus kalau tetap di sini segini setengah jam, paling nggak nyampe setengah jam udah habis ini. Udah pindah aja guys. Dan ini hasilnya, hasil sementara. Ini hasilnya guys. Oke, jangan kemana-mana guys, terus ikuti keseruannya. Dan oke guys, saya sudah nyampe di spot yang kedua, mau bikin juga nanggung. Soalnya nggak bawa motor kalau mancing, emang nggak punya motor sih ya. Saya mau cek ini nih, mau cek sinyal. Kalau sinyalnya bagus, nanti saya live streaming. Terus ikuti, pantengin aja terus ya. To be continue, jangan kemana-mana. Nih ada teman sih, teman tapi nggak kenal. Dia nggak kenal sama saya juga nggak kenal sama dia. Di barusan itu saya tim dari channel Batik Sampang, pada naik semua, pada jebur-jebur di sini. Jadi kayak mancing terganggu guys, jadi nggak maksimal mancing di sini. Umpan yang segitu seharusnya dapat banyak. Ya udah, saya lanjut aja, tinggal dikit itu. Bukan diganggu sih. Lanjut Bray. Terima kasih udah nonton video ini Bray. Oke, ini hasilnya guys. Hasil trik barusan. Dapat segini guys, kalau dipakai ember masih banyak orang guys.
segitiga 120 sekitar ini. Bikin umpan cuma 6.000. Auto kaya ini. Kecil dapat berapa kilo? Sekilo on. Tenggang view. Harga 15 sekilo. Baronang susu. Ada yang bilang baronang lingkis, baronang putih. Sekilo 4 ton. Oke, kita tinggal ke sini. Dijual, guys. Rp170. Terus ini guys 170. Auto kaya guys, mancing baronang dapat segini. Alhamdulillah. Kita pulang.